Kalaallit meeqqat 1951-imi misiligutaallutik Danmarkimut aallartinneqartut aningaasanik taarsiiffigitinnissaat danskit naalakkersuisuisa itigartitsissutigaat. Tamannalu uggornarluinnartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Jeg synes, det er utrolig ærgerligt. Isumaqarpunga uggornartorujussuusoq. Nunatta nunani allani sinniisoqarfiini pisortat taarserneqartussanngorneri pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit meeqqat 1951-imi misiligutaallutik Danmarkimut aallartinneqartut aningaasanik taarsiiffigitinnissaat danskit naalakkersuisuisa itigartitsissutigaat. Danskit naalakkersuisuisa eqqartuussiviit avaqqullugit aningaasanik taarsiiffigineqarnissaat isumaqatigiissuteqarfiginianngikkaat Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip apeqqutaanut naalakkersuisut taama akipput. Meeqqat misiligutitut Danmarkimut aallartinneqarsimasut danskit naalakkersuisuisa aningaasanik taarsiiffigerusunngilaat. Tamannalu uggornarluinnartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Jeg synes, det er utrolig ærgerligt. Isumaqarpunga uggornartorujussuusoq. Meeqqat uku kalaallisut oqalukkunnaarlutik qallunaatut oqaluttussanngorlugit nunatsinni Danmarkimut aallartinneqarput. Nunatsinnullu uterunik inuiaqatigiinni danskisut inuunermut maligassiuisuunissaat taamani neriuutigineqarpoq. Naak danskit naalakkersuisuisa pisortatigoortumik utoqqatserfigereeraluaraat aningaasanik taarsiiffigineqarnissaat Folketingimi ilaasortap kissaatigigaluarpaa. Fordi man har indgået et forlig med Godhavnsdrengene, som jo også har modtaget en undskyldning fra regeringen. Pissutigalugu Godhavnsdrengit naalagaaffimmiit aamma utoqqatserfigineqarsimasut aningaasanik taarsiiffigineqarnikuummata aningaasanik 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarput. Meeqqat misiligutigineqarsimasut aamma taama pineqartariaqartut isumaqarpunga. Isumaqarama tassunga sanilliunneqarsinnaasut. Danskilli naalakkersuisui eqqartuussiviit avaqqullugit aningaasanik taarseerusunngillat. Pisimasut kukkussutillu ilinniarfigineqartariaqartut taamatullu pisoqaqqinnginnissaa isumaginninnermut utoqqarnullu danskit naalakkersuisuata Astrid Kragip Aaja Chemnitz Larsenip apeqqutaanut akissummini taama oqariartuuteqarpoq. Jeg tolker det på den måde, at man er nødt til at fremlægge en sag i retten fra eksperimentbørnenes side, og der skal man jo huske. Imatut paasivara meeqqat misiligutaasimasut eqqartuussivilersuussisariaqartut. Meeqqat aallartinneqarsimasut maanna utoqqalisimaqasut naalagaaffimmiit utoqqatserfigineqarnissartik ukiorpassuarni sorsuutigisimavaat. Taarsiiffigineqarnissaq pillugu sorsuuteqaqqissappata uggornartuusoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Derfor er det jo netop ekstra ærgerligt, også når de er oppe i årene, de er omkring 80 år efter. Uggornartorujussuuvoq, 80-it missaannik maanna ukioqarput, inuusukkunnaareerput, utoqqatserfigineqarnissartillu ukiorpassuarni ilungersuutigereerlugu eqqartuussivimmi aammaarlutik sorsoqqissappata uggornarpoq. Danskit naalakkersuisuisa aningaasanik taarsiinissartik eqqarsaatiginngimmassuk Folketingimi ilaasortaq qanoq iliussanersoq aperiganni ima akivoq. Det er begrænset, hvad jeg kan gøre fra nu af. Maannakkut iliuuseqarsinnaanera killeqarpoq. Politikkikkut iliuuserisinnaasagut maanna naggatissaaniipput. Misiligutitut aallartinneqarsimasut namminneq aalajangertussaassavaat eqqartuussivilersuisserusunnerlutik. Uanga ikiuussinnaaguma siunnersuinermik ikiuussinnaavunga. Misiligutitut aallartinneqarsimasut suna aqqutigerusunnerlugu aalajangissavaat. Meeqqat misileraatigineqarsimasut ministeriunerup Mette Frederiksenip decembarip arfineq-pingajuanni siorna pisortatigoortumik utoqqatserfigai. Kristine Heinesen tallimanik ukioqarluni Danmarkimut aallartitaavoq. Maannalu 76-inik ukioqarluni. Taassuma utoqqatserfigineqarnissani kisiat pingaartissimavaa taarsiiffigineqarnissanilu pillugu eqqartuussivilersuussinissani pilersaarutiginngilaa. Altså, før tiden har jeg jo sagt, at jeg er for meget politierstatning ikke. Taarsiiffigitinnissaq uannut isumaqarpallaanngitsoq oqaatigisareernikuuara. Utoqqatserfigineqarnissaq pingaarnerpaanikuusoq isumaqarpunga. Nanortallip eqqaani natsersuarniat kipparsimaarfiisa ilaanni Tukingasumi sissaq malerujussuit tallimanngormat unnukkut arfineq-marluk missaani aqqusaaraat uani mobilikkut videoliami takuneqarsinnaavoq. Piniartut ilaata umiatsiaa natsersuarnillu piliat nikkut orsullu malinnit amuneqarput. Aatsaat taamak misigisaqarluni tupannaqisoq videoliamik immiussisoq piniartup nulia oqaluttuarpoq. Uani kipparsimasarfimmi tukingasumi kipparsimasartut siornatigut misigisimanngisaminnik tallimanngormat unnulersoq misigisaqarsimapput. Siornatigut taamatut misiginikuugatta saanaavippugut. Taamatut misillernikuunngilagut taama sakkortutigisunik, taamatut angitigisunik takunikuugatta saanaavippugut. Atagu aana pitiitama. Umiatsiaq Puuka 40-mik sakkortusissilimmik motoorilik malinnit aamma amuneqalersoq uani aamma takuneqarsinnaavoq. Sakkortoqaaq uagut soorunami angallattuarigatsigit piniutigalugulu. Natsersuarniat kipparsimasarfianni tukingasup eqqaani Kitsissuni kipparsimasut arlaqarsimapput. Taakkualu aamma piliassaminnik annaasaqangaatsiarsimapput. Natsersuit immaqa 20 sinnerlugit taakani pisaat piliat tamaavisa tassaaviuppaa orsutaa. Kisianni taakkua kipparsimaqatit nikkuuttaa ajunngillat taakkua portugamik illuaratta eqqaaniikkamik taakkua ajutuunngillat. Susinnaajunnaarippagut. Olga Johansenikkulli tallimanngormat misigisartik sakkortunaarsimagaluarlugu annaasatik taarserniarlugit kipparsimasarfimmukaqqinniarput. Kipparsimaqatit taakkua ikiorniarsarivaatigut pisarniaqqinnissamut. Soorunami allat ajornaqaaq piliartut taarsertariaqaratsigit. Tassami ukiumut tamakkuuteqannginnami tujorminassaqimmata soorunami qanorluunniit taakkunaqqittariaqassuugut. Nanortalimmi piniartut taamak misigisaqarnerat nunaqqataasa maluginiapallassimavaat. Piniutiminnik piliaminnillu annaasaqarnerat pillugu aningaasanik katersiuniarneq aallartereersimasoq Nanortalimmiut Facebookikkut allagarsiiviatigut saqqummiunneqallattaalereerpoq. Ila qujakulukulukulooqqaaq soorunami qujassaqaagut. Qanoq oqarnissarluunniit nalunaarpoq qujaniarnarnermi. Umiatsiamillu annaasaqartut nutaamik umiatsiartaarnissartik neriuutaasa annersaraat. Soorunami neriunnaqaaq imminut angallatteqarnani ajussaqigami. Taakaniiqatissanikkat umiatsiaaralinni. Tassa taakkua ilaginiarsarissavarput. Newfoundlandip eqqaani immap naqqani nunap sisamanngormat sajussimanera malissuaqartoqarneranut Nanortalimmiut pissutaasorigaluarpaat, utoqqatserpunga, tamannali GUC-miit pissutaasorineqanngilaq. Atlantikumili immap sarfarujussuarsimanera pissutaasimassinnaasoq pillugu massakkut misissuisoqartoq GUC-miit ullumi akissutigineqarpoq. Inuit sisamat umiatsiaaqqaminni sapaammi ajornartorsiulerlutik nalunaaruteqartut qulimiguulimmik angallammillu nalunaaquttap akunnerini marlunni ujaarineqareersut nassaarineqarmata Aasiaat napparsimaviannukaanneqartut Sermitsiaq.AG allaaseriseqarpoq. Inersimasut marluk meeqqallu marluk umiatsiaaqqamik angalatillutik ajornartorsiuleramik sianerlutik ikiortissarsiorsimapput. Taakku ujaasinermi qeqertami oqquisut nassaarineqarput kinguninngualu Aasiaat napparsimaviannukaanneqarlutik. Pineqartut ajunngitsut politiit Sermitsiaq.AG-mut ilisimatitsissutigaat. Kilisaat Polar Aassik Qasigiannguit ungasinngisaanni marsip 17-ianni kivisoq qaqinneqassanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip Inatsisartuni ilaasortamut Jess Svanemut akissutaani allassimavoq. Kilisaat immap naqqani 312 meterisut itsitigisumik. Issittumilu sakkutooqarfiup paasissutissaatai naapertorlugit kilisaat kivinermi nalaani 50.000 literit missaannik ikummatissaqarpoq. Tamanna pissutigalugu kilisaatip qaqinneqarnissaa Qeqertalimmi Siumup piumasaraa, piumasaqarnerali eqquutsinneqarallartussaanngilaq. Imartatsinnik avatangiisitsinnillu mingutsitsineq minnerpaaffilerniarlugu Qasigiannguit avatinnguani kilisaat kivisoq piaartumik qaqinneqarnissaa sulissutigineqartariaqarpoq. Qaqinneqarsinnaaneralu ajornarpat ikummatissanut tankii imaarneqarnissaat pisariaqarpoq. Kommune Qeqertalimmi Siumumi siulittaasoq Aqqa Samuelsen oqarpoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Uummannap eqqaani umiammakkut nunataata kangiatungaani qaqqap 2017-imi sisoornerata kingorna nunaqarfik Nuugaatsiaq tassaarsuaqarnerani eqqugaavoq. Malissuillu inuppassuarnut ersiortitsisimasut suli ilaannut kingunerluuteqarput. Ivalu Møllerip ernera qulingiluanik ukiulik ulloq manna tikillugu suli utersaartoortarpoq qaangeruminaatsitaminik. Uummannamiinnitsinni naapipparput 31-nik ukiulik Nuugaatsiarmiu Ivalu Møller. Nuugaatsiamiit nuutsitaaneq nukappiaqqamut maanna qulingiluanik ukiulimmut kingunerlungaatsiarpoq. Nuanniilliornerpaaffimmini oqaluttalernikuuvoq. Saarmimut toquinnallaruma, Saarmimut Nuugaatsiamiillunga toqoqataasimanngitsunga. Taava anaanaalluni annernartorujuugami. Nuugaatsiaq 2017-imi tassaarsualermat Ivalu Møller erninilu allat peqatigalugit qimaavoq. Ivalullu meeraq alla uninngaannarluni qiasoq takuaa, meerarlu taanna ikioriartorniaramiuk ernini qimaasut allat peqatigalugit qutsinnerusumut qimaassasoq piumaffigaa. Taamanikkullu pisoq, tassa tassaarsuaqarnera erneranut misigisaq sakkortoqaaq. Ullormi taanna suli utersaarfigisaraa Ivalu Møller oqaluttuarpoq. Kamarujussuartarpoq, qiarujussuartarpoq, iluamik sinissinnaaneq ajorpoq. Ivalu Møllerillu ernera Nuugaatsiaq tassaarsuarluunniit raatiukkut TV-kkullu eqqartorneqaleraangat utersaartoortarpoq. Kingunerisaanillu inuppassuit akornanniissinnaajunnaarsimavoq. Taamaattumik Ivalu Møllerip ernini ikiorniarlugu nunaqarfimmut inuppassuaqarfiusumiinngitsumut nooqqikkusuppoq. Nunaqarfilli sorliussanersoq aalajangiusimanagu. Nunaqarfimmeerusuttarami assorujuk. Taavalu najugassaq eqqarsaatigalugu maaniittariaqartarluta. Ima. Takorloorsinnaagaluarpara nunaqarfimmi najugaqaqqilerluta. Taava immaqa inuit akornanniissinnaanerat nunaqarfimmi amerlannginnerugami ajornannginnerusinnaagaluartut takorloortarpara. Ivalu Møller erninilu tassaarsuaqareertoq Nuugaatsiamut takuniaapput ernerami uteqqikkusukkaluaqimmat. Taamani uteqqinnerminni ernerata pinngussani sikkilinilu ujarsimagaluarpai. Pinngussani soorunami ilai soorlu sukkilini amusaanikut ujaraluarnikuuaa naninngilai, ulloq manna tikillugu sukkileqaqqikkusukkunnaarnikuuvoq. Immaqa pissutigivaa sukkilerluni ateraluarnikuugami. Malissuaqalereerpoq. Tassaarsuaqarmat aasarissuuvoq, avannaanilu seqineq kaaviinnarpoq. Uummannamilu maanna taamaaliartorpoq. Aasalernera Nuugaatsiami pisunut aamma utersaartitsivoq. Neriumajunnaaqqavoq aasiit. Sianertaartalerpoq kisimiinnarmini. Anaana ersigunga qaangi. Aperigaanni suna ersinarami, malissuaqassanasualugumi. Naalakkersuisut Uummannami Nuugaatsiarmiunut ataatsimeeqateqarmata Ivalu Møller peqataavoq. Nuummiit ataatsimeeqateqariartortut tarnip pissusiinik ilisimasalinnik angalaqateqarput. Taakkualu Ivalu Mølleri ikiorneqarnissamik pisariaqartitsilluni angussimmat attaveqarfigissallugu neriorsuimmata nammineq attaveqarfigisimanagit sulilu ulloq manna tikillugu attavigineqarsimanani Ivalu Møllerip KNR-imut oqaatigaa. Ivalummi ernermi ikiorneqarnissaa pingaartippaa. Taama Nuugaatsiami utersaartoraangat assari annernartoq. Ingasammik qulaalualiisussaannaalluni oqaluleraangat toqorusulluni toqunngitsoorsimanini ajoralugu annernartorujussuarpoq uangaalluni. Meeqqat inuusuttut inersimasullu tamarmik oqaloqateqarnissamik allaqateqarnissamilluunniit pisariaqartitsisut Tusaannga 801180-imut sianerfigalugu attavigisinnaavaat. Tusaannga ammasarpoq ulluinnarni ataasinngornermiit sisamanngornerup tungaanut ullaakkut qulingiluaniit unnukkut qulip tungaanut. Sapaatip akunnerata naanerani tallimanngornermiit Miit arfininngornerup tungaanut ualikkut sisamaniit ullaassakkut sisamup tungaanut. Sapaammilu ualikkut sisamaniit qulip tungaanut ammasarluni. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeria Antony Blinken nunatsinneeqqammersoq maanna Israelimiippoq. Kangiani qiterlermiinnermini Israelip Hamasillu akornanni sakkuaakkunnaarallarnissammik isumaqatigiissutip atuutiinnarnissaa sulissutigissallugu. Blinken Israelimiinnermini nunap ministeriuneranik Benjamin Netanyahumik Palæstinamiut præsidentianik Mahmoud Abbasimik ataatsimeeqateqassaaq. Hamasimeersunilli ataatsimeeqateqassanngilaq, taakkumi peqqarniisaarniatut USA-p EU-llu allattorsimaffianiipput. Joe Biden USA-mi Washingtonimi januaarimi præsidentinngormalli USA-mi aqutsisut sinnerlugit aatsaat taama qaffasitigisumik inissisimasumik kangiani qiterlermiittoqarpoq. Nunarsuarmi nunani tamani inuit ikinnerpaamik quleqarterutaat coronavirusimut septembarimi akiuussuserneqareersimanissaat anguniarneqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p qullersaa taama oqarpoq. Taanna nunat ilaasortat Schweizimi Genèvemi ippassaq ataasinngornermi ataatsimeeqatigereerlugit taama oqarpoq. Akiuussusersuinissamut nunat arlallit anguniakkamut malinnaasinnaasut erserpoq. Nunalli piitsut angummanniarnissaminnut ilungersunartorsiorput, soorlu Afrikami. Oxford Universitymiit ilisimatuut suliaat Our World in Data naapertorlugu Afrikami innuttaasut 1,58 procentii missaanniittut akiuussutissamik kapitereerput. Asiami innuttaasut 5 procentii sinnilaarlugit coronavirusimut akiuussuserneqareerput, EU-milu innuttaasut 35 procentingajaat akiuussuserneqareerlutik. Nunatta nunani allani sinniisoqarfiini pisortat aggustip aallaqqaataani nikerartinneqassasut Naalakkersuisut paasissutissiipput. Beijingimilu sinniisoqarfimmi nutaami pisortassaq aamma saqqummiunneqarluni. Nunatta nunani allani sinniisoqarfiini kikkut sumi pisortanngussanersut atagu takulaariartigu. Inuuteq Holm Olsen Washington DC-mi sinniisoqarfimmi maanna pisortatut atorfeqarpoq. Belgiami Bruxellesimi sinniisoqarfimmi pisortanngussaaq. Inuuteq Holm Olsen taarserlugu Kenneth Høegh USA-mi Washington DC-mi sinniisoqarfimmi pisortanngussalluni. Jakob Isbosethsen Reykjavikimi sinniisoqarfimmi pisortatut maanna atorfeqartoq Kinami Beijingimi sinniisoqarfimmut nutaajusumut pisortanngussalluni. Jakob Isbosethsen taarserlugu Tove Sjöndal Kant Islandimi sinniisoqarfimmi pisortanngussaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Ole Peter Lennert Petersenip aallakaatitassiaa inooriaaseq peqqinneq 2 immikkoortut arfineq-pingajuat aallakaatinneqassaaq. Taanna takutinneqareeriarpat Illeq unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Unnussiorluarisi.